Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, jumpa lagi bersama saya Vito Ardina. Kali ini saya akan berbagi membuat tutorial konektor masker multifungsi bisa jadi gelang dengan desain bling-bling seperti ini. Simak terus ya videonya sampai akhir. Bahan yang dibutuhkan 5 buah kristal kubus ukuran 8 mm yang saya pakai 3 buah warna coklat Milo dan 2 buah warna putih. 10 buah kristal bikon warna hijau ukuran 5 mm, 8 buah kristal bikon ukuran 5 mm warna putih, 10 buah pembatas manik ukuran 8 mm, 26 manik pasir ukuran 12/0 atau 2 mm, 2 buah kodokan ukuran 4 mm kali 8 mm, 2 buah ring sambung ukuran 5 mm, 2 buah kait udang ukuran 16 mm, 70 cm senar nilon ukuran 0,3 mm, dan kutek bening untuk merekatkan simpul senar. Alat yang digunakan, tang pembulat, tang penjepit, dan gunting. Yang pertama, senar nilon dipotong, kemudian dilipat jadi 2. Kemudian manik pasir dimasukkan ke salah satu utas senar, diletakkan di ujung, kemudian kedua utas senar dimasukkan ke dalam lubang kodokan, posisinya seperti ini. Kalau ada yang ingin ditanyakan tentang tutorial ini, silakan tulis di kolom komentar. Manik pasir berada di dalam kodokan. Kodokan ditutup. Ring dipasang. Lalu kait udang dipasang. Selanjutnya kita siap merangkai. Yang pertama dimasukkan adalah kristal bikon, pembatas manik, kristal kubus, pembatas manik, dan kristal bikon. Kemudian di sebelah kanan dimasukkan 3 buah manik pasir dan 1 buah kristal bikon, sedangkan di sebelah kiri dimasukkan 1 buah kristal bikon dan 3 buah manik pasir. Seperti ini polanya. Untuk pola yang pertama dibuat sebanyak 5 kali dan pola yang kedua dibuat sebanyak 4 kali. Dibuat secara selang-seling.
Jika Anda suka dengan tutorial ini, silakan subscribe, like, komen, share, dan nyalakan loncengnya supaya dapat notifikasi terbaru dari channel ini. Oke, sudah hampir jadi konektor maskernya. Setelah itu, kedua utas senar dimasukkan ke dalam lubang kodokan. Posisi kodokannya seperti ini. Kemudian, manik pasir dimasukkan ke salah satu utas senar. Manik pasir berada di dalam kodokan. Kemudian senar diikat sebanyak kurang lebih 3 kali. Selanjutnya, simpul senar diberi kutek supaya lebih rekat. Lalu kodokan ditutup. Ring dipasang. Lalu kait udang dipasang. Sisa senar dipotong. Oke, sudah jadi konektor maskernya. Multifungsi, bisa jadi gelang. Sekian dulu video kali ini. Terima kasih yang sudah nonton. Terima kasih juga yang sudah like, comment, share, and subscribe. Semoga video ini bermanfaat ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.